M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu woyera. Abale anga okondeka ndikulandireni lero pa 9 Marichi chaka cha 2024. Kuno programu yathu ya tilankhuleni Ambuye. Lero mawu athu oyamba achokera buku la Hosea mutu wa 6 ndime ya 1 mpaka na 6. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Teresa Yesaya achipani cha Servants of the Blessed Virgin Mary SBVM kuchokera ku Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Salimo 50 mabaibulo ena ndi 51 ndipo uthenga wathu wabwino uchokera buku la Luka mutu wa 18 ndime ya 9 mpaka 14. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Bello kuchokera ku Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ine ndimafuna chikondi chosasinthika osati nsembe chabe. Mawu a m'buku la mprofeti Hosea. Anthu akunena kuti tiyeni tibwere kwa chauta azatichiritse, watikantha komabe azamanga mabala athu, posachedwa azatisisimusa patangopita masiku awiri kapena atatu, azatiukitsa kuti tikhale ndi moyo pamaso pake. Tiyeni tilimbikire kusamala za chauta, azabwera kwa ife mosapeneka konse ngati m'bandakucha. Kubwera kwake kuzakhala madalitso ngati mvula, mvula yake yachilimwe imene imakhathamiza nthaka. Koma chauta akuti, inu a Efereimu, kodi ndikuchiteni chiyani? Nanga inu a Yuda, ndikuchiteni chiyani? Chikondi chanu chimazimira ngati nkhungu ya mmawa, chili ngati mame okamuka msanga. N'chifukwa chake ndakuwazani ngati nkhuni ndi machenjezo a aneneri. Ndakuphani ndi mawu anga. Chigamulo changa chaonekeratu ngati kuwala kwa dzuwa. Kunena zoona, ine ndimafuna chikondi chosasinthika, osati nsembe chabe. Ndifuna kuti anthu andidziwe ine Mulungu m'malo mwa kumangopereka nsembe zopsereza. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Fanizo la Mfarisi ndi wokhomesa msonkho. Yesu adawapheranso fanizo anthu amene ankaziyesa olungama, nkumanyoza anzawo. Adati, anthu awiri adapita ku nyumba ya Mulungu kukapemphera. Wina anali Mfarisi ndipo wina anali wokhomesa msonkho. Mfarisiyo adayimirira nayamba kupemphera motere mu mtima mwake: Mulungu, ndikuyamikani kuti ine sindili monga anthu ena onse wa ayi. Iwowo ndi anthu akuba, osalungama, adama. Sindilinso monga wokhomesa msonkho uyu ayi. Ine ndimasala zakudya kawiri pa Mulungu, ndimapereka chachikhumi pa zonse zimene ndapeza. Koma wokhomesa msonkho uja adayima patali, osafuna nkuyang'ana kumwamba komwe. Anangozigunda pachifuwa ndi chisoni nkumanena kuti,
Mulungu mundichitire chifundo ine wochimwane. Yesu popitiriza mawu adati, kunena zoona wokhomesa msonkhoyu anabwerera kwawo ali wolungama pamaso pa Mulungu, osati mfarisi uja ayi. Pajatu aliyense wozikuza amanchepetsa, ndipo wozichepetsa amankuza. Tenga wangu abale ndi alongo, ndilole tiyambe ndi Salimo 50. Ena amati 51 malinga tikusiyana kwa mabaibulo. Ndipo baibulo li Salimo iyi ni Salimo imene ikunena za kukhuzika kwa munthu mu mtima, pa Chingerezi guilty. Salimo ikunena za ntchito zoyipa zimene munthu amachita. Kwa iwo amene ali akatolika akuziwa kuti tima kamanena ndikuululira, timanena za zimene tachita ndi zimene talephera kuzichita. Ndipo Salimo 50 ikukamba zonse. Kumva kukhuzika mu mtima mwako, munthu uzimva kuwawa ukachita choyipa, kaya ndi abambo ayenda mosayenera azimva chide chikuagogoda kuti simunachite bwino. Ndipo ngati sungati kunena mawu, katengi Salimo 50/51 kayiwerenge. Ukamaka iwerenga ikakukumbutsa zinthu zina, ukalephera kutsatira lamulo, ukalephera kuchita zoyenera kuchita, ngati wachita zoletsedwa, uzizindikira tchimo lako. Ndipo kuzindikira tchimo lako kuli ngati kutsegula chitseko mu mtima mwako kuti uone chonama choyipa chimene chili mu mtima mwako. Pamene ndikuzikhutula manja mwa Mulungu ndimazindikira kulephera kwanga, ndipo ndimazindikira kufoka kwanga. Ndipo ineyo ndikufoka kwanga ndimazikhutula manja mwa Mulungu kuti Ambuye mumadziwa kuti ndine wolephera, koma sindifuna kupitirira kukhala moyo umene. Lero tikumva mu Salimo 50 chifukwa imene analemba ndi mfumu David, ndipo ikuoneka ngati anayilemba mabuku akoza kusiyana, koma nthawi imene iye anaona kuti walakwira Mulungu pokatenga mkazi wa Uriya, Bethsheba. Ndipo anavomereza kuti ndachimwa. Kuvomera mfumu kuti ndachimwa, kuvomera bambo pabanja kwa uzana kuti nakulakwirani, akazanga pepani, I'm sorry. Amayi kufika ndikunena poera kwa amunawo kuti mundikhululukire sinachite bwino. It's quite rare. Sizimachitika kawiri. Ine monga bambo ndizikanimuza mkazi wanga kuti pepani, kumango ziteteza kufusa fuso ili akuyanka bunjira ina. Amayi kufusa fuso ili abamba kuti akufuna ndiyanke ichi, koma ine ndimuonese kuti neso ndikuziwa ichi. Mfumu Davide atapezedwa ndi Natani kuti simunachite bwino, anapempha Mulungu andikhululukire. Ndipo Salimo 50 ndi chipatso cha kulephera kwa mfumu, ndipo iye atatenga ndikuimba mawu amene aimbawo, ndiye mpingo watenga Salimo ndikutiuza ife kuti nanonso mukalephera kuchita bwino musamataye mtima. Inu soyamba kulephera, anthu achita zinthu kujako, anthu anachita zinthu koma Mulungu anawakhululukira. Chifukwa chake kukhululukira ndakuja kuli kofunikira. Mulungu ngataka tikhululukire, ifeso tiziwe kukhululukira wena. Uthenga wabwino wa lero ndi uthenga wabwino kwambiri kwa kutikumbutsa za anthu awiri.
anthu awiri amene akupita kukapemphera. Ambuye Yesu amati akamapereka fanizo lililonse anali ndi maphunzitso awo amene akawanena anthu sakayiwala. Anthu awiri anapita kukapemphera, wina anali Mfarisi, wina yana ndipo mmene amanena aliyense anali ndi chidwi chifukwa amatchula za anthu amene analipompo, amene mugulu limene anthu amamvetsera momwemo munali Afarisi ndi Alevi. Ndi akunena za munthu wina amene wabwera akufika paja akulowa mchalichi, kungolowa kungoyera. Poyamba akukambaza kuyerama. Kuyerama ndiye kuti kusiya kuyang'ana kwina kulikonse ndi kulola kuti masowa achoke apa alambe kuyang'ana mkati mwa mtima mwanga. Ndikonena kuti pepani Ambuye, pepani, ine ndi wochimwa. Ndiye tikumona wina wafika waima akuyamba kuyang'ana. Kodi muno muli ndani? Muli akuti ine sindili ngati uyotu. Mawawa ndikamawawerenga amandisangalatsa chifukwa kuteka ife amene timazitchula kuti ndife abusa, ansembe, atsogoleri, agulupa, amene timapasidwa mwayi woyima pagulu ndikumalankhula kwa anthu. Nthawi zina timayiwala kuti ife ndi ochimwa. Ati timalankhula ngati kuti ife ndiye modelo. No, ine sindili ngati anthu akubawa. Ndalama zikumavuta machalichi kuti machalichi asatukuke amabanda. Tithokoze kuti mipingo inaganiza mofatsa kuti ndalama zasamasunga abusawa aziasungira wena. Kwa ena kungoti atipatsa wiki yomweyo ndalama zonse zachapa chaka tidyeratu. Tiziyamika kuti posatipasa kuti tisunge chumacho zimatithandiza kuti tizooneka ngati oyera mtima. Nawo nkhani yakona apa ndiyo kuti kuwayang'ana ena ngati ochimwa ndi kumaziona iwe ngati oyera mtima. Oyera mtima yo padziko lapansi ndiyo poti tonsefe ndi ochimwa. Ndibwerezenso, amene anabwera padziko lapansi pano kukhala wopanda tchimo ndi wowerengeka. Tingwatchula awiri okha. Ndiye tintenge amayi Mariya. Amayi Mariya amene analili tchimo silikadawayandikira. Akati kukhala ndi chaulere chozaza, full of grace. Mwachidule ndiye kuti kuyangatidwa ndi Mulungu, kukhala mchikato cha Mulungu, kuti pamene ali mmenemu nkovuta kuti Satana akanayisa kuchitamo kanthu sizikadatheka. Chifukwa kunali kosavuta kuti amayi Mariya apite ndi thupi la ulongo kumwamba. Koma ena tonsefe mwachidule akutifuna kuti atipatse chenjezo. Ino amene mumayesera sikuti uyu alimanama ndimapereka cha 10 andi zinali zoona. Kupereka cha 10 ndizofunikira. Koma sio kuti tiime nawo pacho ndikumaona ngati kuti ifeyo tingagule paradizo. Mtima wowaona anthu ena ngatinso anthu. Kuzindikira kuti anzathu nawonso amene akulephera kuchita bwino ali ndi kuthekera kochita bwino akapatsidwa mwayi wotero. Ambiri mwa ife chifukwa chakuti tili ndi udindo timaganiza kuti ife tisamazuzulidwe. Awanda general secretary. Ndipo ngati general secretary amene wakalankhula mpingo wonse synod yonse iyenera kumvetsera. Kunali anzano manalinso general secretary. Anakhala pamene padachokapo adapitapo adapuma. Mupite mukaone lero mmene alili. Awanda a secretary general Episcopal conference ya ku Malawi. Alisukuti amene
anabadula kumalayi konkuno kuti amachokera diocese amachokera koma aona ngati kuti anangochokera kumwambako ndikuzatera mabishopu ndikunena kuti secretariat yathu ndimene awa kuti awa ndi amoderator chakuti synod, awa ndi abishop awa adiocese yakuti kuti kumangona ngati kuti anangochokera uko kuzera via Mozambique airport kuzafika pachireka basi amenewo awaso ndi munthu inde udindo utapatsidwa ananja akati ndi abambo mfumu chifukwa timataso kumazimva tu ife mafumu apa parish ndikumamva kukoma kununkira kuposa so episcopi ukamaenda anakumamumbira mmanja abambo mfumu bo iwe kuti bo ndikuyiwala kuti iweyo ndiwowa unaliso iwo omwewo ndikumaziona ngati kuti chifukwa chakuti ndayimirira ineyo ena onsewa ndiwochimwa Mulungu sati choncho akuti mkulu uyo amene anafika ndikuyerama ndikuzigunda pachifuwa anachoka kubwerera kwawo aliwoyera mtima. Nzanga waine amene anafika ndikumazionesa ngati kwa kuyera mtima komwe kukumata kolowa mbanja poti amayi amakangalika ndi mvano, poti amayi amakangalika kandiza legio, amakangalika ndi Catholic Women Organization, ndikumaziona ngati iwo chifo cholamba pazeka kuchali chikawiri ndiye kuti iwowo ali pafupi ndi Mulungu. Kuti abambo chifo chakuti iwo ali kugulu la abambo ndipo amapezeka kuti ali ndi udindo kumeneko anasanga oyang'anira za chuma, ndikumaona akazi awo ndi ana ngati wonse ochimwa. Kuti kupezeka kutempire kawiri sikusonyeza kuti inu muli pafupi ndi Mulungu. Kwa zoipa zotimachitikira konko kumapemphero konko Satana mabwera konko. Mawu amene tingaphunzire lero akulu otiti atenge ndi oti chani. Udindo umene ife timalandira usatipangise kuziona ngati ifeyo ndi pa superhuman. Kumaziona kuti ife ndiye udindo wabwera usana ndipo ukati ute umabwera nso usana. Anthu amauzidwa ndito asakufuna nso fikaina tu tikakapa udindo timagaza kuti tizafere pomwepo. Kaya ndi udindo wakuboma umabwera galimoto imene ukwerayo anzako so amakwerayo. Ngakhale mutasintha kuti tenga modelo iyi ndifuna titenge modelo iyi, no, anzano amakwera. Anzano sikutinso amayendesedwa kusogolo kuli magalimoto iya, anzano amaenda kusogolo kuli mahashi, mbendera zikudumpha iwa kubwera osakhala galimotonso iyayi koma choyendesedwa ndi mahachi. Koma nthawi ikakwana amagona tulo tosazuka. Tikachita zonsezo tisamayiwale kuti ine ndi wochimwa ndipo ndiso wakukhululukidwa. Kwa hiyo amene ali Katolika kulapa number 1 ndikupita ndikukumana ndi wansembe. Kaya ndi wankulu bwanji, kaya ndi wankulu kuti meet a priest, uzichepese nukanena kuti ndinalepera. Ino ndi nyengo ya Lent imene anthu amayenera kukonza milandu yawo. Ena mwa inu maukwatiano alibe vuto lina lililonse koma simalandira Eucharistia. Ena mwa inu maukwatiano ndi osamanga mulibe vuto lina lililonse koma chofunira kumanga ukwati simachiona. Tizamanga mpaka zaka 19. Lero Ambuye Yesu akutuza kuti tonsefe ndi wochimwa amene tili ndi udindo tizichepetse. Ndipo pamene tupita kukalapa tizidapa ndi mtima wokutingera ngati Ambuye mungavomere ndisabwererenso ku machimo amenewa. Mwa Yesu Kristo Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.